Kadhâng ghâbây obat tidur. Ta' patè ngèdhâ tèdung. Ngodi'i. Ghulâ pidato, sampèyan ngèdhâ. Bagus. Bâdâ dhâng-kadhâng curi-curi pandang orèng binè', bâdâ kadhâng. Bâdâ, Pak. Abdhina ta' onèng, bhunten, èsto, ngghi. Èsangghu bhunten mon rèng binè'. Bâdâ rèng. Bâdâ ternyata. Sakalangkong ongghu ghi' buru tao mangkèn nèka. Bhunten, èsto, èsto, èsto. Demi Allah, buru onèng mangkèn nè. Èsto, ya, buru onèng mangkèn. Ghi bhunten ghulâ mon rèng binè' nèka. Bilâ lano la sabiyasa sanèka. Polana adâ' bhâdhân rèng lakè' nèka materro ka rèng binè', jhâ' bhunten ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mala ka'dinto carèta bâk dâlem sakonè'. Pernah dicoba oleh salah seorang tokoh ka orèng bâbinè' sè abhâkalan malolo burung, ghuru kan bâdâ, ghuru. Sampè' èkoca' kennèng kancèng, kennèng kancèng, kennèng kancèng, kennèng kancèng, gembu'en teppa' ka sè bâk berrâ'. Èsadhâkaè pagi, èkèngè nyamaè, sadhâkana Siti, ompama. Sore sadhâkana Siti. Ka'dinto tidak lama, sampè' ta' 1 bulan, alhamdulillah beliau ka'dinto èdhâtengngè sèttong orèng lakè' yang sesuai bân karebbhâ, bân ka'dinto endâ', bân ka'dinto terjadi. Sedekah memang luar biasa. Sehingga mana rabu orèng meninggal dunia ka'dinto, orèng wafat ka'dinto, sè èkakasta ka'dinto bânnè urusan napa? Napa? Sedekah. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Sadaqallahul azim. Dhâbuna Allah, "Ayo, nafkahkan sebagian hartamu yang telah Aku berikan rezeki kepada kamu. Ayo, nafkahkan." Dhâbuna Allah, "Sebelum datang kepada kalian itu mati. Ketika sudah mati, kemudian akan bilang, 'Ya Allah, kenapa kok saya mati sekarang? Kok tidak ditunda sebentar lagi? Kalau saya ditunda mati, bukan mati sekarang, saya akan bersedekah dan saya akan menjadi orang soleh.'" Ta' bisa. Ya la matè asadhâka abâgiyâ ka sapa? Lu jhâ' rèng-orèng sobung omor ka'dinto para rabu, pas kabbhi èkatako', nèka kalambhi ghulâ nèka. Nèka mon binè ghulâ mangkèn nyessa nèka nyaman biyasa. Coba ghulâ matè. Ta' rèng ghi' kèr-pèkkèran. Sèttong bânnya' nostalgia. Sèttong bânnya' nostalgia. Nomor dua, sè ngangghuy la matè. Apapun saja yang berhubungan dengan mati panèka menyeramkan. Bapak kepala desa ka'dinto ka'dinto aghâbây keranda mayat dari stainless. Anyar ghi' ta' èangghuy sakalè. Bhâi sabâ' è lorong. Buru. Padahal ghi' dâ' mayyidda sakalè. Karena berhubungan dengan ghi' matè ghânèka. Bhender, ghi? Ma' dhâddhi keranda mayat, jhâ' pengumumna nako'è. Ma' dhâddhi pengumumna, jhâ' lagu kematiannya nako'è. Bâdâ la ilaha illallah, ciri khas ngaterraghi. La ilaha illallah. Dâ' iyâ, ro, bu ngètèk, bu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Lagu keramat, nèka. Ongghu ngètèk. Anapa? Berhubungan dengan kematian. Coba, nèka ghulâ kaèn potè. Kaèn potè, kaèn potè. Èbâdhi kalambhi. Mè' pas bâdâ tèk-ngètèkna. Kaèn potè mellèyaghi sè palèng mapan ngèng ghâbâyâ labun. Ngètèk. Èbâsaghi, apa? Labun. Wuh, iko. Padahal mèrèkka padâ. Bân sè èangghuy la mèrèkka padâ. Nèka, mon urusan kematian. Lah, ka'dinto mon ghulâ bân panjhennengngan pas terro asadhâka san la matè, ka kamma? Dhâddhi, mompong ghi' odi' mangkèn dân ghulâ matora, dâ' sadhâjâ sè hadir, ayo gunakan kesempatan hidup ini untuk berbuat kebaikan. Kalau boleh usul, kalau boleh usul, bisa berbuat baik, mènabi ajunan ngènom jhâmo, ènom. Ompama, ta' bisa tahajjud mon ta' ngènom air mancur, ènom. Apa-napa? ngoca', "Sènga', kèmana bâdânna tako' rosak." Jhâ' rosak ta' rosak, pagghun matè, nè. Kèng mon tahajjud ta' bisa èyanu polè. Èngghi mon odi' lagghu', mon matè mungkin. Dhu, jhâ' antara sekarang dan barusan nèka mon jhâu nèka, pon. Ghi' buru bân samangkèn jhâu, pon. Pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor samangkèn jhughân, Pa' Pasrèra. Patakerjhât sampèyan. Adhu, padahal ghi' buru ghi' nyomorè tamoyan bân ko'. Iyâ jhâ' rèng ghi' buru sè matè satèya. Ta' la jhâu. Padahal ghi' buru bân samangkèn. Jhâu, pon. Maka bilamana saat ini punya kesempatan untuk berbuat kebaikan, jangan tunggu nanti. Èngghi mon odi'. Coba dengar. Sèra sè bhâkal menjamin kita nyampe nanti ke rumah? Ayo. Jhâ' sobung. Panjhennengngan nèka semma' compo' nèka kantowan, dan kaulâ bâk jhâu Pamekasan. Sèra sè bhâkal menjamin abâ' bâdâ pa' polè? Belum. Pola mè' paè-keppaè nè mangkèn nè. Dhâddhi kacellepan è sowarghâ. Nèng mangkèn la potton. Kan sè nèka bahasana. Mon ghi' nèng dhunnya la lebur istirahat, bâk santai alako kabhâghusân, ta' patè bhâjjheng alako bhâghus, ghu'-lagghu' ta' èpaistirahat. Nèng akhèrat. Kèng mon mangkèn la lesso dhâri kalakowan kabhâghusân, la ta' patè istirahat, ghu'-lagghu' jhâ' istirahat. Nèka. Kalako. Sèngko' noro' molè, iyâ, bi' ghuna. Oke, ngaghântè. Èngghi, aghântè tempat duduk. Terro jelas. Ya. Oke, kalangkong. Enga' mangkèn nèka pengajian langsung live. Sih. Oh, tatemmo langsung. Ollè ghânjhârân. Mon nèng YouTube ya ollè. Ollè, mata ollè ya. Ollè ghânjhârân. Apa ollè? Jhâ' sè kabâlâ ghulâ sampèyan ta' èsoro ngèco'. Ghulâ mator kabhâghusân, pas ètoro' bân sampèyan, pas ta' ollè ghânjhârân. Sampèyan ngajhi ka Gus Baha nèng YouTube, ollè ghânjhârân? Ollè, ma' ta' ollè. Jhâ' tat-kettat dhâddhi orèng. Bâgi entar ka Jawa Tengah sè entar ka Gus Baha. Buh, jhâu ghâllu. Èngghi napa bhunten? Bâ ngajhiyâ, ompama panjhennengngan terro ngajhiyâ ka pasèra? Ka Syekh Doktor Ali Jum'ah Al Azhar, Mesir. Apa? Èsangghu sakonè' biayana. Ètengghu nèng YouTube. Jhâ' rèng padâ kabhâghusân. Nyamana kabhâghusân, ma'ruf. Apa ma'ruf nèka? Dhâbuna Gus Baha, ma'ruf itu adalah kebaikan dan bisa dijangkau oleh akal. Itu ma'ruf namanya. Dhâddhi, mon la bisa dijangkau oleh akal dan itu merupakan kebaikan, jhâ' sakèng ètoro' nèka bhâghus, ollè ghânjhârân, ghi ollè ghânjhârân. Dhâddhi, makè lèbât TV, ollè. Cè' ollèna. Samangkèn, ghi ollè. Ghânjhârânna, yâ rajâ'ân. Jhâ' sambi paè kapan. Mon nèng è compo' jhâ' rèng sampèyan makè nèng YouTube ka'dissa' kan sambi dung-tèdung. Kadhâng ghâbây obat tidur. Ta' patè ngèdhâ tèdung. Ngodi'i. Ghulâ pidato sampèyan ngèdhâ. Bhâghus. Bhender. Katèmbhâng panjhennengngan ngabâs lebur ta' lebur, bâ ngèdhâ. Tangghungan ghânèka. Èngghi, lerres, è? Èngghi. Pon. Nomer tello'. Ta' napa terros? Ya kan sampè' empa', ghi? Sampè' empa', bâ ambu, mayu pabhâjâng asar. Hah? Lèma'. Ghi nyarè ya, Bu. Lèma'. Dhu jhâ' du'ana sè nèng empa' tambah. Jhâ' ka'emma sè nemmo. Nyarè. Oke. Nomer tello', èngghi ka'dinto, "Wa waffiqhum li ta'atika." Berikan kekuatan mereka, ya Allah, anak-anak kami untuk taat. Dah. Ya, beri'na conto. Bâdâ orèng dâlemman Andi' ana' anyama Larutan. Yâ. Nyebbhut nyama dhâggi' pas parasa'an. Bâdâ andi' ana' polè anyama Aqua. Eppa'na nyamana Musleh. Bâ nyonto'aghi sè laèn tako' parasa'an. Anè kènè'? Anè', rèng lanjhâbân bân kènè'an nèka teppa' ka ana' ghulâ ghendheng. Nèka pènter, cerdas. Kèng bâdâ cirina nèka, bâdâ min plussa. Plussa pènter. Minna mon èro-soro ta' lem ngèdingngaghi. Nèka minna budhu. Kèng plussa mon èro-soro langsung anu caba. Sala ta' sala mangkat nèka. An, ya Allah, kuwi ghulâ. Aqua. Ya kan Aqua. Aqua. Sare ghulâ jhâ' dâ' emma Aqua ro kana. Adhu. La temmo dung-dèdungan maèn game. Lè'èr ghulâ dâlâ para' wegghâ' sè nyolok Aqua, Aqua ta' ding-ngèdingngaghi. Maèn game, game cacèng ro. Sè dâri koros pas dâlâ leppo. Jhâ' ghellâ'. Karena padâ lebur maèn game. Jhâman bân. Allah, Allah. Pangoca', "Aqua, apa, Pak?" "Ko' sè ngolok bâ'na, Cong, molaè ghellâ', Cong." "Apa, Pak?" "Ngalla'aghi pèrèng." "Iyâ." "Bârâmpa, Pak?" "Tello'." "Iyâ, la." Apa? Kan bâdâ ana' ta' bâsa molaè ka ngartè, kan? Allah. Ternyata pèrèngnga, wah, ollè lèma. Sè pènta ghulâ ola tanya ka sampèyan, samporna ta' samporna? Samporna, jhâ' tello' ollè lèma, cè' samporna. Jhâ', ma' ta' sè ta' samporna mon soro ollè tello', pas ollè nèttong. Duh, ya Allah, ma' sara'an bân morèd. Samporna ta' samporna? Samporna. Musleh panèka para rabu salaku eppa'na pas ngoca' sapanèka. Engko' mon samporna, Aqua rè, jhât. Bhender, jhât. Engko' mènta tello', ollè lèma, malè tako' korang, lè ta' osa ngala' polè. Dhâri cerdas, engko' cermet dhâri, ya. Mon èolok, ta' ngèdingngaghi. Wah. Sè ghendheng. Ya Allah. Larutan. Alonca'. "Napa, Pak?" "Ngalla'aghi pèrèng." "Ghi." Sret. Kalowar gelas. Soro ngala' pèrèng ollè gelas. Bâh, èntè' ghâllu, Cong. Ma' ollè gelas bâ'na. "Napa, Pak?" "Pèrèng." "Pèrèng." Lho, ini. Sanapa pikir? Tello'. Ghi, maso' ka dâpor. Lè tello' ongghu bânnè, Pak, ollè lèma. Musleh nè pas ngoca', "Ko' mon kalarutan, maghi la ghendheng ka soro. Bhunga ko', polana mon èolok langsung alonca', Pak." Ta' langkong, ta' langkong. Nèka ta'at, ghi, ta'at, ghi. Ghulâ bân ta' masalah ta'at. Bâdâ rèng abhâjâng ta' khoso'. Kèng bilâ, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," langsung bâdâ masjid, lah. Maghi la ta' khoso', ghuru pagghun ollè nilai plus. Anapa? Alonca' bâdâ panggilan. Larutan. Makè bârâmana bhâjâng ta' èdhep. Allahu Akbar. Ngabi' bârâmpa masjid, ya, mara. Lemah. Kadhâng ma' ngoca', "Sapa sè nolès Arab ma' pan-mapan ghellâ'?" Makè la ta' èdhep, ollè nilai nèka. Napa? Ta'zimu amrillahi ta'ala, mengagungkan perintah Allah. Langsung loncat. Aqua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nang, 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 ghi' kol bârâmpa. Adzan asar. Sala. Kol 5, abhâjâng. Khoso'. Padâ bân pèrèng mènta tello' ollè lèma'. Khoso', kèng la para' maghrib. Habis. Ah, wakkun, engko' lebur kèrè mon khoso'. Kèng ghun ma' pas ta' dhuli mangkat. Dhâddhi, Bu, sampèyan mon èolok bapa', "Halo? Lè', ka'dinto." Lè', bapa'. Bunyi, Pak, "Lè', ta' toja' rèng rèpot." Sè pentèng nyaot ghâllu. "Bu, apa, Pa'?" "Apa, apa, Pa'?" Bâh, jhâ' pagawai, Kè. Mon tanè ro jhâ' apa-apa, Mam. "Apa, Pa'?" "Kopi ya duwâ'." "Iyâ, marèna, Pa'. Ya, ko' ghi' ana', ghi' ngèlaè ana'." Jelas itu. Nyerranga. Ta' toja' rèng rèpot. Mon duwâ' ghâllu. Enga' ka kalakowanna dhibi' polè. Semoga anak-anak kita taat kepada Allah. Kayak kemarin itu loh, puasa bulan Ramadan, kaulâ bân sampèyan kan tambah mèkkèr, bilâ la pas Ramadan la dâpa' tangghâl 1, pas apa? Ta' sambi kèr-pèkkèran apa manfaatta anu, jhâ' la pas. La ghuru lè nilai ghuru di Allah pon. Makè la mata ta' apasa. Kan mata kan kadhâng ghi' bâs-ngabâs nèka ghuru. Kadhâng curi-curi pandang nèka ghuru. Mon rèng lakè' ngabâs rèng binè', ma' anu, ma' paharam ta' ghi. Dâ' remma mon rèng binè' pahalèrè ka rèng lakè' ro. Dâ' remma, yâ. Bâdâ dhâng-kadhâng curi-curi pandang rèng binè', bâdâ kadhâng. Bâdâ, Pak. Abdhina ta' onèng, bhunten, èsto, ngghi. Èsangghu bhunten mon rèng binè', bâdâ rèng. Bâdâ ternyata. Sakalangkong ongghu ghi' buru tao mangkèn nèka. Bhunten, èsto, èsto, èsto. Demi Allah, buru onèng mangkèn nè. Èsto, ngghi, buru onèng mangkèn. Ghi bhunten ghulâ mon rèng binè' nèka. Bilâ la anu la sabiyasa sanèka. Polana adâ' bhâdhân rèng lakè' nèka materro ka rèng binè', jhâ' bhunten ghulâ. Ya mungkin kagum, mungkin gitu ya. Dâ' remma? Oh, kagum, apa kepinteran, apa begitu. Oh, ya tao, mandai. Apa ma' kedâ-dâ iyâ, Bang? Ah, kan mon rèng lakè' kan biyasa, kan ghulâ lakè' kan. Dhâddhi ghulâ biyasa rèng, sret. Hah? Nèka nyamana khainatal a'yun, mata berkhianat, anu, ro, co'-ngèco', ro. Kan segghut kita. Dhâddhi makè pasa'an kadhâng ghi' takèco', sanèka. Atè ghi' kadhâng ta' ngadhep ka Allah. Kopèng ghi' kadhâng anu. Ghânèka ghi' bâdâ nilai. Anapa? Langsung bosan. Kaulâ bân sampèyan bilâ bâdâ parènta laksana'aghi. Sanèka ta? Kol bârâmpa la? Ah, satengnga 4 la. Arè pas enga' ka Aqua sè pènter kemarin. Terakhir. Ta' bhâjâng, èngghi sampèyan haid. Arè dâ' sè haid sakalè. Alamon. Sampèyan haid nyaman, dâ' napa? Mon nèka jhâ' di-ngodiyaghi haid, jhâ'. Jhâ' di-ngodiyaghi. Ya, pasa'an wa ta' pasa. Ya. Ta' nèng abhâjâng, yâ. Ta' kèng mènjhân, to. Mon binè'an ta' nèng abhâjâng, jelas. Makè ta' pasa, tadâ' masalah. Han. "Warzuqni birrahum." Lah, ini yang berat ini. Yang berat. Tapi ini mohon, ya. Pajhât khusyuk sampèyan adu'a. Rejekkèyaghi abdhina kabhâghusânna ana', ya Allah, sapa nèka? Nèka pajhât dâlemman è dâlem atè. Ma'lè ana' pèla'. Kenapa? Kita ka'dinto kabingkèng, kabingkèng ka'dinto. Maaf, ghi, maaf, ghi. Kabingkèng ka'dinto. Bânnè jân sehat, jân Jhân lemmes. Sèra sè aladhinâ mon bânnè ana'? Kèng bâdâ lo hebat, dan ghulâ pernah mangghi'in. Bâdâ orèng seppo ka'dinto capo' diabet tinggi sampè' bucco' nèka. Sè aladhinan mantona. Sè ana' nèka bâji' polana bâu. Lha, sè thok-ngethokan mantona pèla'. Sampè' atè' ghântè'an popon. Can ghulâ, "Ya Allah, jhâ' amèmpè apa bapa' rè? Andi' manto cè' mapan sapanèka, can." Awa' ana'na pangoca', "Bâu, ko' apa, ko' apa?" Dhika, torè du'a, pompong ghi' ta' terlambat. Pompong ghi' ta' terlambat. Pottrana ghulâ bân panjhennengngan mangkèn tèghâl, mangkèn la akabin, mangkèn la to-manto. Ayo kita doakan semoga kita mendapatkan apa? Kebaikan mereka, gitu loh. Kita ini sebenarnya tidak membutuhkan materi, kan? Masa ghulâ bân sampèyan pas ngarep materi, jhâ' tang ana' ma' ta' ngèrèm popo, kan tidak, kan? Sè penting ana' kènto kor-lakor akor, kompoy èyaterraghi, abâ' kerrong, kor bânnè terraghi malolo jhâ' matoro'. Matoro' jhân maberrâ' rowa. Sala lambu' nèng dâ' iyâ. Paghi' patoro'è kompoy, kompoy, ya, wuh, paburuna bân. Jhâ' nyandâr gini. Kompoy nyandâr ka embana gini. Dâ' emma embu'en jiyâ, Bu. Ponakan. Ah. Embu'en. Enjâ' ra, mon ampon, mon, mon. Andi' ana' kènè' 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 kemma. Lah, nèka, nèka. Kaulâ bân sampèyan nèka kabbhi nè. Bâ-embâ nèka sè bâdâ para rabu mon polana dâ' pegghel èpatoro'è kompoy, ta' ghi? Senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Aghuru embana sè bhunga, kèng embiyan padâ mèkkèr kèya. Èghâbâyyaghi polè. Èpatoro' polè. Ghâbâyyaghi polè. Patoro' polè. Ampon, Mbah, ngoca' terros dâ' iyâ, Na', iyâ. Iyâ, sakalangkong. Alhamdulillah, Na'. Ah, ngoca'. Alè' ngandung polè. Iyâ. Iyâ, Na', iyâ. Kalangkong, Na', kalangkong. Lar moghâ, Na'. Pangoca' embun ngaralebek cermet. Iyâ, pompong pabrikna ghi' sehat. Kèng embana luar biasa, pajhât. Jhâ' mon ana' nangès, nè kompoy nangès, nè kompoy nangès. Bânnè kompoy sè ghighir, pan bân embun kompoy sè ghighir. Ibu dâ' remma jârèya. Ah, èkol-tokol ana'na kemma. Ètemmo bân ana'. Oh, berarti cè' sayang, eh. Iyâ, Pak, ètoro'aghi sakalè. Ya, Bu, ya, Bu, ya, Bu, nangès, Bu. Ya. Allah. Kèng ghulâ, iyâ mon polana ajunan bânnya' kompoy ampon nèka. Alhamdulillah. Belum. Pak Camat, belum, Pak Camat. Kèng mon di kompoy pertama kan manja biasana. Manja, ini gini, manja biasa. Coba ada sè ollè warisan. Bâdâ. Kaka' dân ghulâ ka'dinto kompoy pertama dâri Mbah. Èberri' sabâ bân Mbah. Èberri' sabâ. Dhâddhi saingan bân embu'en, ya kan? Èngghi, èberri' sabâ bi' Mbah. Dhâddhi èpapadâ, dâri sayang ka kompoy. Luar biasa. Ma' dhâddhi ghunthèng-ghânthèng. Nabi Muhammad ka kompoy sapanèka. Suatu saat kènto, pottra binè'na Nabi Muhammad, asmana Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Ka'dinto para rabu, adhâbu mator, mator ka Nabi Muhammad, "Bah, bah, abdhina ampon saarè samalem ta' ngakan. Lapar abdhina." Nabi Muhammad, bah, èpatawa, èbukka' rasobbhâ. Kalambhi, bukka'. È dâlem nè bâdâ sabbu'na. Bâdâ sabbu' ka'dinto ternyata bâdâ bâtona pès-tèpès. "Yâ, Na', dâ', Na', abâs rè." "Ponapa kènto, Bah?" "Arè kan bâto." "Èngghi." "Arè kan sabbu'." "Èngghi." "Bâ'na tao apa maksod?" "Bhunten. Mon bâ'na saarè sè ta' ngakan, ko' la tello arè ta' ngakan." Kemudian putri beliau bilang, "Èngghi ajunan kowat, èngghi abdhina kowat, kompoy ajunan." Lho, san, Bah, kompoy alonca Nabi Muhammad, Bah, nyarè lako. Coba, nèka mon kompoy. Pernah suatu ketika Nabi Muhammad nèka parappa'na ngajhâr morok nèng è Madinah, nèng è mimbar. Pas bâdâ kompoy beliau ka'dinto, Hasan, otabâ Husain. Ka'dinto para rabu ngangghuy top, ngangghuy jubah. Rasokna ka'dinto, jhubâ'na ka'dinto tapalkot. Kènè' ka sokona panèka, ka bâdânna tapalkot. Labu. Ambu Nabi Muhammad. Èpateppa'. Pas adhâbu Nabi Muhammad, "Shadaqallah, innama amwalukum wa auladukum fitnah, wallahu indahu ajrun azim." Benar apa yang difirmankan oleh Allah, bahwa sesungguhnya pasti harta kalian dan anak kalian itu adalah fitnah. Fitnah. Arèya ko' man nyamana morok, tang kompoy labu ko' sambu. Fitnah. Embiyân abhâjâng man nyaman, ana' nangès. Ambu. Bhender? Ambu. Fitnah. Mangkana ana' ka'dinto pajhât ujian. Èpènta ta' èpènta, lahir langsung andi' status. Napa? Fitnah. Eppa'na bhâjâng, ana'na maso' ka dâlem sarong. An bâdâ, Guru. Ngomong dulu, Ibu Sudi. Jhâ' ma' èsyuting, Guru. Sèra sè nyuting, Guru. Kan bânnya' neng medsos, Guru. Jhâ' ma' kè ngari syutingan, Guru. Anu, Guru, sarong èpasenneng, Kak. Bâ' lebbâr. Bâs, ya Allah, can ghulâ ma' èsyuting, jhâ' apa kèng ummin. Syuting. Iyâ, fitnah. Lè nga' nèka, nèka. Sampèyan sanggup bisa konsentrasi, sampon ngemban ana', sampèyan neggu' bung-kembungan. Jhâ' cekka' neng dâjâ. Aduh. Ghânèka mon dâ' tèro pa di attas, pas buru. Gridhu, Guru. Bâdâ kadhâng cekka' ka tèro, apa? Ju-lonjuwân neng. La pakellar bâdâ kèyaè adâ' ngèssè pangajiân. Demi sèra? Ana' atau kompoy? Luar biasa. Berarti ka'dinto parnyo'onan, jhâ' kaloppaè, ènggi? Napa sè ghellâ'? Pertama, nyo'on ka Allah Ta'ala. Torè mon molè, dâ' sè enga' kabbhi, mon. Nyo'on na' poto, nyo'on barokah. Nomor dua, nyo'on sehat, selamat dari musibah. Nomor tello', nyo'on na' poto bisa taat ka Allah. Nomor empa', na' poto malar moghâ bisa bhâghus ka abâ'. Bisa èrejekkèyaghi kabhâghusânna na' poto. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaat, rajâ barokah. Terima kasih, Bapak. Bapak Kepala Sekolah, sakalangkong, ghulâ mèlo onjhângan. Pak Camat sakalangkong, Pak Pengawas sakalangkong, Pak Kepala Dhisa, bân sadhâjâ ka'dinto sakalangkong, sakalangkong sadhâjâ, sakalangkong polana atas ajunan ka'dinto luar biasa kompakka, alhamdulillah. Saka'dinto pamator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.